Esineb Vanalinna hariduskolleegiumi ansambel Võlukeeled koosseisus. The band Võlukeele with members. Ingmar-Erik Kivilo, Arp-Erik Reindla, Sonja Nüganen, Hanna-Maria Antson, Niia Isabel Tunning, Sundari Lülman, Grete Heinsaar, kontsertmeister Tiiu Sisask, viiuliõpetaja Theresa Schmerling-Heinsaar. Nende esituses kuulete järgmisi palasid: Paganini, Nõidjate tants, Dvoržak, Humoresk, Troika, Brahms, Valss, Boom, Perpetuum mobile, Rahvaste popuri. They will present the following pieces: Paganini, Witches' Dance, Dvoržak, Humoresk, Troika, Brahms, Waltz, Boom, Perpetuum mobile, Nations popuri.